Widih, widih, widih. Lihat teman-teman, ada sekumpulan mainan mobil-mobilan berlumpur. Wow, lihat teman-teman, full color. Wow, ada warna merah, ada warna kuning, ada warna hijau, dan ada warna biru. Lihat teman-teman, ada 4 warna: merah, kuning, hijau, dan warna biru. Nah, sekarang kita kumpulin ya. Ini sudah ada keranjangnya. Setelah kita kumpulin, baru kita bersihin. Wow, lihat. Blue color, yellow color, green, and green. Wish. Lihat, ada yellow color, green. Wow, ini red. Warna biru, kuning, biru, kuning, warna hijau, lihat. Dan yang terakhir berwarna merah. Nah, lihat teman-teman, mainan yang berwarna-warni sudah kita kumpulin. Sekarang kita bersihin, let's go. Nah, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Wow, airnya sangat bersih. Nah, sekarang kita bersih yang berwarna biru dulu ya teman-teman. Kira-kira mainan apa ya? Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil balap. Wow, keren, sudah bersih. Lanjut lagi, kita bersihkan warna hijau. Nah, lihat teman-teman, ada truk molen. Wow, gokil ya. Selanjutnya, warna kuning kita bersihkan. Nah, lihat teman-teman, ada truk oleng. Wow, mantap sekali, sudah bersih. Lanjut lagi, kita bersihkan yang berwarna merah atau red color. Wow, lihat teman-teman, ada truk tangki. Widih, gokil, sudah bersih. Lanjut lagi, warna biru. Nah, teman-teman lihat, yang ini beko eskavator. Wah, mantap sekali, sudah bersih. Warna hijau kita bersihkan. Nah, lihat, yang ini tank baja. Wow, gokil ya. Selanjutnya kita bersihkan warna kuning. Nah, lihat teman-teman, ada truk kebersihan. Wow, gokil, sudah bersih. Warna merah kita bersihkan. Nah, lihat teman-teman, ada pesawat tempur. Keren, sudah bersih. Warna kuning. Nah, lihat, ada bus Tayo. Anak yang sangat lucu. Gani, cepat ke sini. Iya, aku Wow, mantap sekali, sudah bersih. Selanjutnya warna hijau ya teman-teman, kita bersihkan. Nah, lihat, ada truk pasir. Wow, kecil sekali, sudah bersih.
warna merah. Wow, lihat teman-teman, ada mobil balap. Wow, keren, sudah bersih. Warna biru. Nah, lihat teman-teman, ada bus telolet. Wah, mantap sekali, sudah bersih. Selanjutnya, warna merah. Nah, lihat teman-teman, ada kereta api. Wow, mantap sekali, sudah bersih. Lanjut lagi, kita bersihkan warna kuning. Nah, lihat teman-teman, ada mainan hewan buaya. Wow, mantap, sudah bersih. Nah, ini yang terakhir ya teman-teman, kita bersihkan. Nah, lihat, yang ini tembak-tembakan shotgun. The AUG A3. Wow, keren sekali. Nah teman-teman, mainan yang berwarna-warni sudah bersih semua. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya ya teman-teman. Bye-bye.